näitus Sada särki seljas tegeleb T-särgi kui sellise materiaalkultuurilise objekti vaatlusega. Näitusel on eksponeeritud siis suur hulk T-särke, millest umbes 40 on loostatud ala peatükkide abil. Ja näituse peamine eesmärk on siis mõelda või tõmmata tähelepanu sellise argise objektina, kui see on T-särk erinevatele tähendustele, erinevatele rollidele, selle kujunemisele ja arengutele just spetsiifiliselt Eesti ühiskonna arenguid silmas pidades. Kuigi meil on ka näitusel üks nii-öelda Eesti väline objekt, on siiski selle näituse kese selline Eesti kesksus. Ja näituse me proovime siis nii-öelda võib-olla vaadata just, kuidas on T-särgil väga palju erinevaid tähendusi ja kuidas see T-särgi mitmekülgsus avaldub nii-öelda tema materjalist kuni sõnumini, kuni poliitilise välja kasutuseni ja kuni selliste sotsiaalmajanduslike nii-öelda arenguteni. Mm-hmm, nagu Sten ütles, siin on umbes 40 särki, siin on, noh, põhimõtteliselt on, ütleme, umbes 100-aastasest perioodist on siin särke, põhiliselt on muidugi kaasaegsed särgid ja umbes enamus on, jah, ütleme, nullindatest või nii. Aga no näiteks võib-olla, mida ära tunda, et siin on väljas üks särk fosforiidisõjaajast, siis on näiteks kommarid ahju, mille tegi Juku-Kalle Raid ja ajakirja keskus toimetus. Siis on üks endise presidendi Toomas Hendrik Ilvese särk väljas, mis ta kunagi Viljandi Folgil kandis. Aga on ka, ütleme, disainerite särke, et siin on Reet Ausi särk on näiteks, on kunstnike särke, näiteks Laivi särk on siin väljas. Et ütleme nii, et need 40 särki, nad ka markeerivad selliseid erinevaid autorluse positsioone. Et noh, ma isegi ei tea, kas võib-olla autor on kõige parem nagu selline üldine sõna selle kohta, et kes on see isik, kes särke teeb, et see võib olla väga kodukootud, ise valmistatud vahenditega, aga siin on ka, ütleme, ikkagi tööstuslikult valmistatud särke väljas. T-särk kui objekt omab tegelikult kultuuris või sellises kultuurikontestis väga olulist tähendust. Olgu, et ta võib paista ülimalt banaalne, igapäevane ja argine, seostub ta väga oluliste ühiskondlike arengute ja mis noh, peamiselt mina seostas teda sellise moderniseeruva ühiskonna tehas tootmise, vabrikutes tootmisega, masstootmistega, samas ka demokratiseerumisega, avaliku ruumi tekkimisega, sellise üldise emantsipatsioonilainega, ütleme lääne maailmas. Aga samas, kui me hilisemale perioodile vaatame, ütleme nii, et sel T-särgil on ka tal tuleb selline poliitiline mõõde juurde, samas tal tuleb ka loodusmõõde juurde, tal tuleb nii-öelda keskkonna kriitiline niisugune mõte juurde, et T-särk on tohutult ambivalentne objekt, mis noh, seostub tõesti eelkõige sellise tänapäevase ühiskonnaga. Ja ta tänapäeval ilmselt me enam ei taju, milline on tema ajalugu olnud, aga ta on algselt siis tõesti nii-öelda välja võidelnud ennast ainukese või ühe vähesena riideobjektidest, mis on olnud tõesti selline privaatne alusrõivas, mis on tänapäevaselt saanud siis kõikide kultuuride, sugude, sotsiaalsete klasside, geograafilist asukohtade sellises üleseks rõivesemeks, mida me võime leida tõesti kõikjalt maailmast. Ja ilmselt ka kõikjalt maailmast leiame sarnaste kujutiste, sarnaste tegumoodidega T-särki, et ta on tõesti selline ülimalt laia leviku on juba tarbese. No minu lähtepunkt selline näitus oli tegelikult ausalt öeldes väga naiivne, et ma mõtlesin, ütleme esialgu suhteliselt pinna pealselt selle särgi peale. Et ma olin siia maani olen, ma arvan, aga ma olin võib-olla rohkem selline, et puhast veerd nagu T-särgi fänn, mulle meeldisid erinevad kujutsid, mulle meeldis neid koguda, mulle meeldis see mõte, et ma olen teadlik sellest, mida ma nagu kannan või mida ma nagu esitan, et ütleme nii, et mul kindlasti olen nagu hästi tundlik selle osas, missugused mingisugused märgid või kujundid minu peal on, et isegi mingid väga mugavad adidresse, mis mul näiteks on, mul on nagu ebamugav kanda, sest et ma mõtlen selle peale, et mis selle märgi taga tegelikult nagu seisneb, hästi keeruline on neid rõivaid nagu kanda kuidagi lihtsalt rõivastena, aga noh, mis ma siin räägin, mul on need naigid ossud ka praegu jalas.
Et aga jah, mind huvitas see, et kuna ta on selline demokraatlik vahend, et otsida siis jah, neid ilminguid, kuidas teda on kantud, kuidas see T-särki on kasutatud siis mingisugust oma agendade pushimiseks. Ja jah, siin vahepeal seal umbes kahe aasta jooksul, mis me oleme teinud seda näitust, on tegelikult ütleme minu enda vaated nagu tarbimise osas üldse no, nihkunud või muutunud. Ma olen palju selline kokkuhoidlikum ja ma ei tarbi äärmiselt olen kokku tõmmanud üldse uute esemete, isegi kasutatud esemete ostmise, et ma üritan võimalikult nagu lõpuni asju ära kasutada. Aga nii et see kindlasti nagu on see põhjus, miks siin näitusel on sees ka see nii-öelda särgi nagu see varjukülg, et sellest ei saa nagu üle ümber, et need kottide viisi särke, mis me oleme siia näitusele toonud, kindlasti nagu markeerivad seda, et noh, need kujundlikult öeldes nagu need ligi 40 särki, mis siin väljas on, et nad kuidagi nagu võrsuvad välja sellest nagu anonüümsest globaalsest meeletust üle toodetud nagu särkide massist, aga noh, see ei ole isegi nagu mõõtkava, nagu et saada seda massi ja võib-olla siis nagu olulisi või märgilisi särke üldse kuidagi võrdlusesse nagu panna, et see on et umbes, et kui kõik toodetud särgid on ma ei tea, maakera, siis ma kõitan ette, et olulised särgid on ikka veel nähtamatud. Isegi nagu selles mõõtkavas see lihtsalt nagu ei registreeru. Ja see on nagu päris, noh, on nagu, muidugi saab paljud asjade kohta, seda täna pean nagu öelda, et on üle toodatud, aga kuidagi särgid on mulle tundub nagu selline, noh, ikooniline või ta, noh, mitte ikooniline, aga ta on lihtsalt väga-väga hea näide. Ma arvan, ta ongi kõige üle toodatum asi ja see on nagu, mingis mõttes on see ka nagu päris kurb vahepeal, sest et ta on ju nii mugav. Ja ta on nii vaba ja ta võimaldab nagu ja ennast esindada ja nii-öelda sa saad seljas kanda nagu mõtte mulli, mis annab mööduvatele inimestele nagu ühe pilguga selle sinu mingisugused väärtushinnangud kätte. Et kas teie särgil enesel on mingi nii-öelda väärtus või mitte, et see, et tal võib-olla ei olegi, et kui me üldistame, ütleme, et kas T-särk kui selline objekt on kuidagi kultuuriliselt oluline või mitte, aga samas T-särgid oma sõltuvalt oma osutusest võivad sellise väärtuse mul tunneb saada. Et näiteks mõni poliitiline särk võib olla täiesti mõtetu senikaua, kui ta on, ütleme, sinu kodus või sa käid selle kuskil kodustaadioni jalgpalli mängimas, aga kuni seda paneb selga näiteks Indrek Tarand Kadrioru staadionil jalgpalli mängul, mis on poliitiline aktsioon, et siis see nii-öelda T-särk omab selle tähendus välja, et see objekt ise enesest selle poliitilise sõnumi, ütleme, ise ei olegi veel kuidagi kaalukas, just see osutus, mis tal antakse nii-öelda ühiskonnast, et see annab talle tohutu nii-öelda mänguruumi. Et ma arvan, et oma olemuselt T-särk ongi üsna tühine. Aga erinevatest vaatepunktidest ja osutustest siis ma arvan sõltuvalt saab teda hästi mitmekülgselt just analüüsida. Lisaks siis nii-öelda märgilistele särkidele, mis on, ma ei tea, võib-olla ei ole üldse laialt levinud, mis ei ole sellised särgid, nagu see näide, mis sa tõid kommarid ahjusärgist, millest sa oled võib-olla meediast lugenud, aga võib-olla sa üldse ei omanud seda särki. On siin väljas ka niuksid asju, mida ma arvan, inimesed tunnevad ära, et võib-olla neil ei ole olnud üks ühele täpselt see sama särk, aga ütleme, noh, meil on siin Disney särke või Welcome to Estonia särk, mida mingi hetk päris palju kanti. Et mulle, ma ise mõtlen ka, et lõppude lõpuks on ta selles mõttes üks väga nagu intiimne rõiva asja, sest et tavaliselt see on see, mis on sul vahetult vastu keha. Ja teie särk on see, millega sa noh, sa võid tänapäeval muidugi, ta on aluspesust ennast välja murdnud, sa võid minna põhimõtteliselt isegi presidendi vastuvõtule T-särgiga, kui sa tahad, aga ta on ka see, mida sa kannad pijaamana öösel või sa kannad seda koduses settingus või siis, kui sa sporti teed või kui sa oled garaažis, et see on tõesti midagi, mis kuidagi, noh, ta on nii ainuomane kõikidele meie eluaspektidele, et ma nagu loodan, et siin on ka lisaks võib-olla sellistele, noh, kurioosumitele, mis on sellised muuseumileiud, kus me ka ise täpselt ei tea, miks need särgid üldse kogutud on või mis see kontekst on, kus nad üldse loodud on ja lisaks nendele särkidele, mis on kuidagi poliitiliselt laetud, on siin ka selliseid, noh, võib-olla lihtsalt sellist nagu äratundmisrõõmu ka ja ka sellist, jah, äratundmisrõõmu selles mõttes, et võib-olla ta oled ise kannud seda särki või sa oled näinud seda kellegi seljas või see on midagi sellist, mis sa kunagi tahtsid endale.
ja ma tõesti nagu loodan, et siin ja need teemad ja särgid tekitavad võib-olla ka küsimusi ja selle osas, mis sa ise endale selga paned.